Carmela, miren al ojo de hierba que tiene ahora en las manos, y en su rostro se abre paso la indignación mientras lastima un tambor. ¡No sé! ¡Castigo a verla! ¡Me han dicho que os vieron! ¡Astigo! ¡A ver, el alguien haya estado aquí! ¡Déjame terminar! ¡Si yo llego a enterarme de que esa mujer ha estado en esta casa! ¡Se lo voy a tener que decir a Cristóbal! ¡No! ¡No, por favor! ¡No, no, no, no! ¡Es que es lo único que me faltaba! ¡Rosa! ¡Rosa! ¡Tú no te das cuenta de que esa mujer es una vividora! ¡Ella no cobra un centavo! ¿No? ¿Y de qué vive? ¡Del aire! ¡Cualquier día de estos te vas a volver loca! ¡Estoy cuerda, Carmela! ¡Estoy muy cuerda! ¡Y no vas a salir de mí tan fácil! ¡Y siempre quisiste otra mujer para tu hermano! ¿A quién querías? ¡Con una cara boca como tú! ¡Y San Cristóbal te perdone! ¡Y San Cristóbal y San Cristóbal! ¡Cristóbal es mi marido y no es un santo! ¡No podía mencionar a otro santo! ¡San Culo, por ejemplo! ¿Ves? ¡No, no, no, no! ¿Ves? ¡Por eso estás como estás! ¡Porque eres sucia! ¡Sucia! ¡Mi hermano se crió distinto! ¡Muy distinto! ¡Cuántas muchachas! ¡Todas! ¡Todas las muchachas te buscaban! ¡Y miren con lo que vino a cambiar! ¡Claro! ¡Porque fuiste viva! ¡Se lo diste todo por los caminos como los perros! ¡Eso es mentira! Así lo amarraste, y ahora le molestan los frenos. Cada día se irá más. ¿Cómo vas a soportarte si yo, que soy mujer, no te soporto? ¡Ay, Carmelo! ¿Querías que se metiera a cura y que hiciera lo que tú querías? ¿Cómo quieres ahora con mis hijos? ¡Pues no! ¡No van a ser duras! ¿Qué es esto? ¡Cállate! ¡Cállate! ¿Sabes que no me gusta oírte hablar? Ve y díselo a Cristóbal, anda. Para el santo no, no, al tuyo no. Al mío, ve y dile que me voy a mudar con mis hijos. Pero no grites, los vecinos no están interesados. Los vecinos no saben lo hipócrita y conmigada que eres. Pobre Cristóbal, lo que le ha tocado. Sí, pero lo que sí saben los vecinos es que te confiesas mucho. ¿Por qué te confiesas tanto, Carmela? ¿Es tan malo lo que deseas? Dime, ¿qué tienes? ¿Que deja a Cristóbal?